Roedd ei haf brad yn Nyffryn Conway. Rydyn y ffamwyr wedi cael sgwyd gwe a gyd. Ond ar ôl amser roedd pawb yn dechrau pwynau. Doedd dim byd yn tyfu. Ble mae'r glaw? Bob mis dawd roedd fachnad yn llan rwst. Roedd y ffamwyrdd yn gwelthu cu gallasiau. Ond, troedd yma, doedd na ddim lawer o fwyd i weth. Does na ddim claeth. Does na ddim gwae. Does na ddim menyn. Does na ddim caws. Does na ddim clysiau. Does na ddim cu. Roedd Santes Fred yn byw yn Dyffryn Conwy? Roi hi wedi dod o'i Iwerddon. Roedd ganddi ac oes Alan o Dyffryn Conwy. Does na ddim gwae. Does na ddim claeth. Does na ddim menyn. Does na ddim caws. Does na ddim clysiau. Does na ddim cig. Gawn ni ddim pres. Roedd pawb yn poeni. Roedd pawb yn llygu. Roedd y ffenon yn sych. Roedd Santes Fred yn byw yn Dyffryn Conwy? Roedd hi wedi dod o'i Iwerddon. Roedd ganddi ac oes Alan o Dyffryn Conwy. Roedd ffraed yn poeni. Roedd ffraed eisiau helpu bobl. Roedd hi'n gweddu o bob dydd ac mynd am dro ar hyd yn afon. Un diwrnod yn mis Chwerthfawr, aeth ffraed am dro ar hyd yr afon. Golwg ffrwyn yn tyffu ar y dŵr. Defnyddiodd y Brwyniaid adeiladu cwch bach. Chyn hi roedd hi wedi aderw chare o gychod bach. Roedd y cychod yn nofio ar y dŵr. Roedd hi wedi adeiladu chare o gychod bach. Roedd y cychod yn nofio ar y dŵr.